Odëll të sënë cëllë të me, welcome sam për kado YouTube channel ka i bushol David Asul. Kado si muro akarimos, radimos, të shavav konektime, so maj bute dhe vles kire manushenca, sërshal të muro pral, uri pe. A kanak shaj krezik, klik po subscribe të shavaz, maj bute konektime. Odëll të sënë cëllë të me, i pachale Kristos kital për të mende, in Jesus name, odëll kamel të me, amen. Esas que hablen más.
euskerdaz amen gehiek zanundron kododromin gerel amen handura jo odoma blando raio le kristosa aibile angelo onza o kristo abilaz peka thank you.
Chebara, si yodel, di love of Chebara, si yodel.
There is power in the name.
Go!
Thank you.
Amen.
YouTube channel kaj bušov David Asul. Kalu si muro akarimos, radimos, tešava v konektime, so majbute devleskire manušenca sar saltumuro prav muri pen. A kanak šekrez je klik katka, po subscribe tešavas majbut konektime. Odelte sun coltume i pačale kristoskitao pretumende, in Jesus name odel kameltume. Amen.